Aláròyé máa wí o. ọ̀rọ̀ ọ̀gá àgbà báńkì àpapọ̀ ilé wa tí wọ́n ní wọ́n yọ nípò èyí lohun tíjọba sọ. iléeṣẹ́ ààrẹ orílẹ̀-èdè yìí ti nírọ́ tó jìnnà sóòótọ́ ni pé ààrẹ bọ́lá tìǹbù ti pàṣẹ fún olórí báńkì àpapọ̀ ilé wa ọláyẹmí kàdúso láti fipò sílẹ̀ nítorí owó náírà tó ń fojoojúmọ́ já wá sílẹ̀ sí ti dọ́là. gẹ́gẹ́ bí ròyìn tó ń jà rìnrìn náà ṣe sọ, wọ́n ní káàrẹ tó rìnrìn àjò lọ sórílẹ̀-èdè China tó ti ṣẹ̀ṣẹ̀ dé yìí ló ti pàṣẹ fún kàdúso láti kúrò nípò lórí CBN nítorí bí ò ṣe rí nǹkan kan ṣe sétò ọrọ̀ ajé tó dẹnu kọlẹ̀ àti bówó náírà ṣe ń fìgbà gbogbo já wá sílẹ̀ tí kò níye lórí mọ́. èyí ni wọ́n ló mú káàrẹ gbérú ìgbésẹ̀ bẹ́ẹ̀. bákan náà nìròyìn ọ̀hún tún sọ pé àwọn àgbààgbà ilẹ̀ Yorùbá kan ló dìde nítorí ọ̀rọ̀ náà tí wọ́n sì ń bá ààrẹ Tinubu láti wo kàdúso ṣe kó fún un láǹfààní ẹlẹ́ẹ̀kejì láti gbìyànjú agbára rẹ̀ lójú náà àti lè gbé tí ọrọ̀ ajé tó ń kú lọ náà dìde. àmọ́ tí wọ́n lẹ́yìn etí Tinubu ni gbogbo ìpẹ́ náà bọ́ sí. wọ́n ní ẹ̀ṣẹ̀ kan ṣoṣo tí kàdúso ṣẹ̀ táàrẹ fi ń bínú sí náà ni pé kó mú gbogbo àdéhùn tó ṣe fún Tinubu lásìkò tó dépò pàápàá èyí tó ṣe nínú oṣù kínní ọdún yìí ṣẹ nígbà tó lóun yóò má gbéga bówó náírà débìí pé láàrin ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ̀rin sí ẹ̀ẹ́dẹ́gbàrún ìyẹn 700 sí 900 ni yóò jẹ́ sí dọ́là kan tóun yóò sì jẹ́ kí ètò ọrọ̀ ajé wa rú gọ́gọ́ padà kó tó dọjọ́ 29 oṣù karùn-ún ọdún yìí. díẹ̀ lára àròyìn tíjọba pè láhesọ náà ni wọ́n ti sọ pé inú ààrẹ kò dùn sọ́rọ̀ owó náírà sí tilẹ̀ òkèèrè bẹ́ẹ̀ ló ń bínú pé láàrin ọdún kan kàdúso gẹ́gẹ́ bí olórí báńkì àpapọ̀ kò lè dá náírà padà sí ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ̀rin tàbí ẹ̀ẹ́dẹ́gbàrún náírà sí dọ́là kan gẹ́gẹ́ bó ti ṣèlérí. àmọ́ nínú ọ̀rọ̀ Báyọ̀ Ọ̀nànúgà tí ṣe olùdámọ̀ràn pàtàkì sáàrẹ Tinubu lórí ìròyìn ó ní kò sóhun tó jọ bẹ́ẹ̀ rárá àti pé irọ́ lásán lọ̀rọ̀ náà. Ọ̀nànúgà ní irọ́ pátá gbáà ni ààrẹ Tinubu kò ní kí Yẹmí Kàdúso fipò sílẹ̀ o. ká rántí pé owó náírà lẹ́wọ̀ ò lè dúró lẹ́gbẹ̀ẹ́ dọ́là kàkà kó sì máa gòkè sí i pàápàá lẹ́yìn tí wọ́n yan olórí báńkì àpapọ̀ tuntun ìyẹn Yẹmí Kàdúso náírà kò torí ẹ̀ gbé pẹ́ẹ́lí níṣe ló ń wálẹ̀ sí i. ọ̀rọ̀ náà ti wá lé débi pé dọ́là kan tí wọ́n ń ṣẹlẹ̀ ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ̀rún àtàádọ́ta náírà 950 naira lásìkò tí Kàdúso dépò ti di èyí tí wọ́n ń ṣẹ́ ní ẹgbẹ̀jọ náírà báyìí ìyẹn 1600 naira. Monísọ́lá Sàká ló ṣàkójọpọ̀ ìròyìn yìí fún Aláròyé Online TV.